yang mahita. Dame ni debata na sumurun sen salukut roha. Iman na mangaramuti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Oras madihita saluhuna hata ni dibatari hita iman na tarsura di Pesalmen 104 ayat 1 ayat 7 do ayat 10 1 ayat 24 songono mahata ni dibata. Puji ma Jahuba ale todiku na bulon situtu doho ali Jahuba debataku. Marpahya kasangapu do hamuliau doho. Hatiuron dalitun ibana hira ulus. Ibana pahe bakon akka langit. Songon ribe-ribe. Ibana manggulang-gulangi diaka aik bilu na perkijang. Huretana do dibain akka obuni mardara-dara do ibana di atas habong ni alogo. Di ayat 10 tulu, ibana pasubur akka duluk sian akka bilu na perkicangi. Sian perwini akka jadi-jadia mudo butong tanoon. Ibana patubukon duhut pinahan dohot ikau rata bahin parulian ni jolma. Lahu parwarho roti sian tanoon. Rodi ronggur na palas rohani colma nagali. Asamar miak buhina lubi sian nahona miak dohot roti na madukolo rohani colma nagali. Buto nga maakahau ni Jahuban. Akahau ares di Limanon akka nasinuan nai. Disima marasari akka pidong siborutasik inama jabuhon hau tusam. Kabidu do napuna duluk akka natibui. Haporusan ni akka atuasu do akka duluk betu. Iba nama bahin bulan pajujuran tiki di boto mata niari do hasudutan na. Hodo mabaik kalomuan jadi tu maporngin. Disima gumagang salukut binatang harangan. Singa na bajar do akka na patukaur mangido si soruron na dohot mangalului sian debata si panganon na sida. Bisar mata niari mangisuru ma nasida lako mangopang tubagasan liang nasida. Ruar majolmay tumopot ulon na pinuhutan na rasira bot ari. Tumnalad si tuturo akka jadi-jadian mu ali Jahuba salhut di pauliho marhite hite habistaran. Tungguk jadi-jadian mudo tanoon. Ido saha na sogon topik ni truputon habal gaun ni Jahuba di bagasan sude na tinokpanan. Dihamok kadonga saha porsyaon hireido na teida songon kata kunci sian Pesalmen 104 ayat 1 ayat 7 ayat 10 1 ayat 10 pati hata kunci ima pamujion dohot parsobaon alani habal gaun ni Jahuba di sudi akka na tinopana. Alani dohonot tama segala sesuatu yang ada di atas muka bumi ini tidak ada terjadi natadok secara kibitulan mara songonon binatang opan-opan na kibitulan mara pidongo songonon kibitulan mara aiko songonon kibitulan ma sungayon do akka na asing doping. Alani ko dohonot tado danga dong na kibitulan di bait di batang. Bukan sekedar rangkaian kejadian manang peristiwa. Alaidot tado ima sudi na tinopani di batang bahwa itulah dikendalikan sesuai dengan kehendak dan rancangan Tuhan. Jana aro na nang dohonon ni trupuko tuhita. Na perculu nang dohonon ni trupuko do tuhita ima. Sudi nasana adong na diportibion. Ima na tinoppa ni dibata sada tujuan maksud ni dibata ada rancangan yang paling indah.
Namar lapatan di rancangan ni di bata petuduhon ni parpesal menodo bahwa Tuhan itu adalah arsitek yang maha dahsyat, yang tiada bandingannya, yang tiada batasannya. Dia merancang dan menciptakan begitu indah. Barang nabui mungkira molo arsitek cape istulu sampai profesor dan buira songon purtibion ima tidak halongangan doho song bagatnang di atas ni saluhuneng. Alai berengot tadi ido nanay dohon di parpesalmen. Habel kau ni di bata ciptaan Tuhan. Allah menciptakan semua itu dengan indah, dengan hasil, dengan karya yang luar biasa. Asa berengot tado nanak ni dia me masai uli di topang di bata. Di panopau ni di bata na adong di portibion dia bentuk sesuai dengan kehendaknya, dengan karyanya, dengan hak ciptanya yang sungguh maha dahsyat. Maha dahsyat itu benda gabi tubuh manakai ngani di pamerengo do di hapor siawan di parpesalmen nama dok bahwa di bagasang nguduna ima terpesona ibana. Buhado halak na terpesona. Bah, luar biasa dah. Sarupa di mulu kagum iba mangida sada permainan manang sada kagum ya sada atraksi manang sada lukisan manang sada gumparan bah. Kokom jala luar biasa jala kagum do hitam do apalagi mak terpesona oleh kecantikan oleh keluar biasaan songon ido na ni para pesalme ini dia terpesona dia kagum oleh ciptaan Tuhan yang sungguh luar biasa. Na kedua hunanan dohonon ni para pesalme do putih hatta seturbukon halak na porsia harus imanakan dengan memberikan menyadari di bagasang nguduna ia natinopani di bata nata wari nakaingani songon padohan ni para pesalme ni asa sadar jala asa beringot tado pinuji ma di bata namar lapata doi mengajak kita madoktu kita pamujota itu benar adong di editai kan adong do di detai o di bata tunglongang duro haku molo bereng nati nopami berengot tadi ido benar molo budu buka tanon di ukeden 500 ono pusing o di bata tunglongang duro haku marnida nati nopami. Begitu ajaib yang dibuat Tuhan sehingga Roma nakaringani songo di detai digabi di edihon mau gabi sada ede manang gabi sada mesmor manang pesalmen molo di edihon ibanai jadi-jadian ni dewata tentu sahali ala nadi ida ibana do imana kaningani bahwa kita harus menyadari ciptaan Tuhan itu tidak ada satupun peristiwa di luar dari pengetahuan Tuhan. Dan adong naso dikendalikan di batang. Alai molota tapa tulus dipertikan online. Kenapa kita melihat begitu banyak bencana, begitu banyak peristiwa-peristiwa. Siga, tentu ina kengani nanisigan di colmei akan atinopani di bata moro dibain di warni minggu tasadarium ima minggu ekologi molo di minggu ekologi lapatan na minggu nanai paingotok kita bagaimana kita melihat ciptaan Tuhan kebesaran Allah dalam seluruh ciptaannya asa berengot tarup na di batana markuaso hanya Tuhan kunci untuk memulihkan ini maka kita sebagai orang percaya odonan niajak ni para pesalmen 100 opati nakangani kita mau diajak sebagai imam sebagai orang percaya dakolan sekedar mamerika belum tetapi Allah mau memulihkan kembali ciptaan Tuhan idono bagas na pinang idoni debata sian akka na porsiai alani dia makadonga saha porsia na patulu humma nanay idota marhite pesalmenon na indohonon naruto kita diame nunga lupa jolmai isi do dirina jada isi do jahuba di diri ni jolmai
madau rohani jolmai sian panopaun ni debata. Saya diri pujol maido molo didapat akka haulu na deportivion gabidus ibana do jahuba jala saya dibahin do akka na deportivio gabi imanak na diperdabatahon lomo-lomona gabi manigai akka na tinopani debata. Ido turputa sadarion na gabi diora itu hita asa idota holong ni rohani debata. Buhama hita muse pabelgahuni aidang nabui dipatulus tuwaso ni debatado hamulan ni Jahuba. Akka bitang mataniari buda do akanadong di parlangitan ni akka aik lau nang akka binatangi juk gabi sadang gimanakkaningani dihabiari manang disobba. Ido benda tidak sipata maralo tu hapur syaun gabela olo sipata lau tu gunung tu laut mamuji do mano mameli-meli. Hape guru di debatado gunungi, guru di debatado nang lauti, guru di debatado danawi, guru di debatado nang dulu alai nunga gabi sipata galau tu jolma tu si gabi marsobba mamuji. Alani dia makadonga saha persyaun odo ulot tugas nabalga naniliw ni debata tu hitang. Asa diulau tugas di debata ima di nau takas di paingot tita. Asa tarida manakkaningani diame bahwa rancangan Tuhan atas hidup kita lah baik adanya. Alani medok muliati kita bersyukur bahwa dalam hidup kita inilah sebuah kendali Tuhan yang merancang kita, yang membuat kita sehingga ciptaan Tuhan itu kita harus memuji, memuliakan maddo i manakaringani padan ni Jahuba dia kana porsyeng asa gabi di padan ni Jahuba ima mabahin inganan mabahin ima dihita nunga di pada tu Jahuba akana tinopane gabi hanguluan dia kana porsya atau tidak mahabal kau ni Jahuba di bagasan sudina tinopane asa gabi hita paulihon nakana porsya asa sadok sudi natinopan debata mamuji pasangapon debata. Amin. Muliati mariho ali Tuhan debata marhiti hatam nabadi. Amin.